Nabagendere gutwara chimbo chingi yanenekero bale asomutimoko na sikukuu yigaga gukwana usibako tebigwa ayonsi na sekansa ya Pentecostal Church ime yensemo ya gesole yigotoka sebunge ya West Mugrange County Nyamira ase balenge asomusangano bwabasaye azabanya bago semuna nerebu yabanyale bawetanga kurwa chimbo chingi ya karobale chimbo chimbe batware chimbo chingi ya karobale asemeye awo endena kewe kengaki ya channel bago swa asiskuru awao anekarwale asumudumo gomolikitu cyo mangina twarane roboti rokubwatia nigo chikanisa chigendetse kwaligania emesangerekano ingake yerusa na nene mono bunatuligere chigoswa ase umuyega bwe Christmas ase kanisa ya Nyamira South Pentecostal Church egotoka ensemo ya gesore ewodio township West Mugirango county Nyamira bare eyemo yabo ni abana buya kegolikia mambia igo twaro chingambu yabache banyare kubekwa oboroso bulime ya Kristo bakora uno murandia bwe kanisa eyo aserie cha Wycliffe Orutwa Dan Nyambane James Otara mbate yaba ekerenga ekenene kyo musangerekano yo nokorandelia abasaye abo urechinchira chingi yababwenderetse komenya ibabona barwane baito twa chinga baisego chaga basime kwe aseringalia nyasaye libakonya sobo bwa mutwe nemyake gocha mutwe ende to tware kiale kemoirogete nyasaye kwa kwanera kibaranyare komenya sobo muboiga bwaichoirwe nebibe binge kusena mangana manga yago itabasaye anena mona obugima bwabo bogocha kubwa mono mugutono bari bwengenchenene mwarimu oko kutora kana bari wetekegima abakenya mbase migotumeka engake Yesu gukubuya asokora ebintu birabe bikobagacha tali ebintu byobosiru ngoso watora Christmas engenchenene ye Christmas tali yokoria mandasi na kunywa na gotinda na kwenda se kirachinde ekirenge kenene no kuinyora nga Kristo na ibole twagacha nsense agacha gotoboria kuri no komonyora Kristo asobugima bwito anyare gotora tuyaliganiro cya sare kagocha asanga no tolime yaye abasaye mbase miotwara chimbwa chingiya koigwera abayiboli n'abalimu babo elinde bachigotwara amatuko abosyo amaya abasaye tware kubadebenga elimbo asikwe mambya wika obugima bwabo bwa rero babo menye buja babe ne chimbwa chingiya batwara masikane sabayibori batwara masikane se abarimu babo bakwasomya sabasomba b'abanyasaye abakonya abasaye bonse pimbaga neli Christmas ikia kokori amanyanga cyane walingo chere ngwandole skoro eroberie after Christmas ogende skoro eroberie after Christmas ngocho inyole university abakonde university abakole the university ngoli yole meremo tangani nyasaye asaba iboli basaboko bwaterana n'abarayibande asogokinia abana buya anene mono asoko borokereria chingake chicherusa linene gocha asaba iboli katoko kani abana gocha asama fundiso bana mbago cha asama fundiso anya bayiboli tumagokoro mukya tubwaterana n'abagambe wito na serikali egera abana bayito bwasi chinyomba bagenda simigutanire banyora amafundiso eline baranyare gukina buya bamumanye to mwana unyasaye abayiboli mutobwatsi nekera mo kutubwatisya nyasa koramboro koboko abana bakina senjeringiya tukuchiko chaka January koenda bakaenda sukuru chabo nyasa tutangana sikiralingana ginko reporter ya Ndizi TV korwase county Nyamira Job Maangi.